Oye, Esteba. Vale, sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doncs bona nit a tothom, som 6 en ratlla, poesia, tiros i comencem. Bona nit. Hermanos, hermanas, daos las manos. Estamos aquí reunidos esta noche para escuchar a los poetas, esa gente que se abalanza sobre las palabras porque necesitan honestidad y absoluto. Esos bailarines sin movimiento, arquitectos de mundos sin geometría. Estamos hablando de gente que tiene olivos en la piel, paisajes en la mirada, alaridos en la garganta, poesía en los tormentos y sonrisa de terrorista. A un poeta cuando le dices hace sol o llueve mucho te responde yo también. Los poetas se aparecen en tus sueños cada día, cada noche, cada hora, cada ahora, para recordarte que tu frente fue hecha para ser besada, tu espalda para ser viajada y tu voz para ser la droga del resto de mis días. Desde luego los poetas tenemos una sola función: deciros fuego y que sintáis calor. En la madrugada de las habitaciones sin techo, los somieres sin colchón y las almohadas de hormigón y asfalto, agarré a mi decadencia por la pechera. La vestí con mis mejores galas y la colé por la puerta de servicio en la fiesta de graduación del verso. Quedamos que la recogería a medianoche. Nunca regresó. Dicen las lenguas viperinas que la vieron siendo follada y refollada por un editor de libros de autoayuda. Y es que mi decadencia, a la hora de dejarse ayudar, siempre fue muy, pero que muy puta. ¿Será que es de ayuda fácil? Un ángel caído en los recovecos de una pisada sobre el lecho. Esta ansiedad que explora los pasos que suenan a verdad. Alguien que no quiere ser. Y es cada uno de vosotros. Pequeños destellos, brujas del sexo, cuchillos con hojas de carne y hambre enlatada y distante. Pero no. Me voy. Me despisto. Y vuelvo a perfilarme como un 100 pies sin antenas ni patas. Como una víctima herida pero sin carne, ni sangre, ni dolor. Pero nada, haga lo que haga, diga lo que diga, mira quien mire, escriba lo que escriba. Esta noche aquí me quedo y no me muevo. Porque este es mi jardín vacío. Y yo lo borro, y yo lo escribo. Y yo lo borro, y yo lo escribo. Y yo lo borro y lo escribo. Lo borro y lo escribo. Poesía es pasión, oralidad, estética, imaginación, alma. Poesía para ser disparada, proyectada como una ametralladora, con ternura, con ironía, con rabia, con originalidad y sobre todo con mucha seducción. Poesía a tiros, poesía en acción. De la tierra bajo las uñas, de los muertos sobre los hombros y su gesto en tus costumbres, del odio, del desatarse sin peso de las olas, de tu carne escasa y de su última hora, de los demonios de luz y los ángeles de sombra, del sarcófago sin fosa, del olvido y de la rueca sin hilo de la memoria. La palabra puede salvarte de tantas cosas, pero recuerda que la vida empieza allí donde se acaba el poema. Me pregunto si solo puede existir poesía.
en las palabras que una mirada hambrienta y sedienta elige para sentir aún más hambre y más sed. Si hay suficiente poesía en la torpeza con la que se cubre el cuerpo desnudo que ve alejarse desde mi cama. Y he de responderme que no, que también existe poesía en la tragedia y en el tropiezo. La hay en la profundidad de un pozo al que no se atreve a entrar la luz. Y la hay en un grito, si al preguntar por qué, la respuesta es porque la poesía es así.